Le regard intérieur. Des artistes qui créent des choses, on essaie de comprendre ce qu'ils ressentent à l'intérieur. La nature, c'est absolument essentiel pour mon œuvre. Le jardin, le jardinage m'a inspiré tout le temps. C'est ma main et dans la terre, je semais le grain et puis je coupais les fleurs. Après, je mélange les plantes dans l'atelier. C'est le jardinage et de là, c'est la même chose. Les fleurs, c'est une métaphore pour la vie. C'est plus intéressant quand les fleurs sèchent. Comme les fleurs ici, c'est presque mort. Il y a une richesse. Les couleurs, c'est pas trop flashé. Ce n'est pas très important. Je peux utiliser beaucoup de choses différentes. L'encre, les peintes, les fils. Et je cherche un peu de casser les choses figuratives. C'est comme un cadeau. C'est l'opportunité pour trouver des formes ou des couleurs un peu plus intéressantes, plus riches. J'ai besoin des choses comme ça, l'accident qui arrive. Mon jardin, ce n'est pas rangé, c'est pas parfait. Quelquefois, les taches, c'est comme une mauvaise herbe très beau dans le jardin. J'espère les observateurs trouver beaucoup de petits détails, des petites choses cachées ou c'est pas sûr. C'est peut-être c'est une fleur, peut-être une feuille, peut-être non. C'est les choses comme ça. Toujours, je cherche le mélange. Les sens, les couleurs, les mouvements. Quelquefois, des personnes regardent les choses. Oh, c'est le fleur, c'est floral. Mais si tu regardes les peintures, c'est vraiment le fleur actuel. C'est juste les marques, c'est juste les marques, les taches, des lignes. Ce n'est pas le fleur. Je suis un artiste peintre. Et avant, je peins beaucoup d'abstracts. C'est donc l'abstraction, pour moi, c'est très important. Je fais des peintures. C'est un jardin peint. Ce n'est pas la représentation de fleurs. C'est le photo marche très très bien pour ça.